Sou, moien zum zweete Part vu Gone Home. Ech hoffe mol, dass mer haut e bëssen, e bësse méi geschitt hei. Mir sinn nach ëmmer hei am Fernsehzimmer. Geet mer och mëttlerweil op d'Nerven, also maan ech e mol aus. Och wa mer dann net méi wierklech vill Luucht hunn, dofir maan ech en och erëm un. An op der Kaart si mer grad, jo, am Fernsehzimmer halt. An déi luucht maan ech och mol un. Ass hei iergendeppes dran? Nee. Untersetzen. Bon, egal. Gi mer mol weider. Oder wou geet lo weider? Hei. Oder? Nee, vun do si mer komm. Hoppala! Hä, mee. Okay, Knocks rëm e bëssen. Okay, hei ass eng Dier, déi ass zou. Dat heescht, mir mussen e Schlëssel fannen. Okay. Ähm, mir hunn hei kleng Tagebücher. Kann ee sech ulauschteren. Ein Zeitschlüssel, der unter dem Weihnachtsfenster versteckt. Jo, nach e Schlëssel, mee dee bréngt eis hei anscheinend näischt. Äh, Lippen. Lippenpflegestift. Okay. Gutscheine. Okay, och näischt Spezielles. Äh, nehmen wir den mal zréck. Würfel. Was machen wir domat? Bon. Da muss man op d'Sich no dem Schlëssel goen. Wou kéint dee sinn? Wou kéint dee sinn? Kéint natierlech lo iwwerall sinn. Mee wou ass d'Fro? Broschüre brauche mer awer net. Mir brauchen e Schlëssel. Hm, Pizzaschachtel, nee do ass se net dran. Vläicht hei? Also Gutschein. Okay, eng Taass. Äh. Naja. Hei ass hei eppes. Was ass dat? Okay. Brief. Mat dem Këssen, nee. Ass nach eng Dier? Äh, bleif op. Hä? Ah, okay. Sou, ass hei eppes? Geschicht. Okay. Hei ass näischt. This is a severe weather warning. The Northwest Weather Service reports high winds and torrential rain conditions affecting the following counties, Austin County, Boone County, Dawn County, Takelma County, and Wistaria County. Residents are strongly urged to stay indoors and secure all windows and doors. Flood conditions are expected at lower elevations. D'Schlëssel schéngt net hei ze sinn. Also net an deem Raum. Gi mer mol erëm zréck. Vläicht hunn ech jo hei nach eppes iwwersinn. Okay, Telefon. Äh, hei ass och näischt. Och näischt. Sam. Sam. Hello. Sam! Sam, where are you? Really? I need to talk to you. Please be there. Hi, Mom. Uh, so I got my ticket home from Europe. I get back on June 6th, but it's a really late flight because that was the cheapest, so it gets in at midnight. But don't worry, I'll get a shuttle from the airport so you don't have to pick me up. Like, really seriously, you don't have to. Okay, so love you. See you soon. Bye. Ok, hatt huet also probéiert de Sam unzeruffen. De Sam huet awer net opgehuewen. Ähm, jo, gouf hatt e bëssen traureg, dass de Sam einfach net ophiewe wollt. Naja. Sou ganz banal erkläert, mee bon. Hei ass en Ordner. Rechnung. Dear Katie, so much has changed, even just since you've been away. We moved into this house. I'm in a new school. And my big sister being gone for a year doesn't make it any easier. It doesn't feel real. But I'm not gonna let it faze me. I used to tell you everything, and if I can't do it in person, because you're off gallivanting around who knows where, I'll tell it to this journal, just like I was talking to you. Also. Schwätzt hatt e bësse sou mat sech selwer oder wéi? Ja, kucke mer mol hei, ob hei nach eppes ass. Nope. Ënnert deem Spass ass och näischt. Nope. Kéint de Schlëssel da sinn. Schublade. Also Bréif, oh freck. Awer vill dat do. Okay, schéngt jo néierens ze sinn, oder wat? Gi mer mol weider. Hei, hei uewe geet hei net iergendwou mol weider. Äh, dach. Hei ass e Kamm. Oh, ech drécken ëmmer déi falsch Tast. Okay, Näischt Spezielles. Schublade. Formular. Okay. Sou, hei ass keng Luucht, dat heescht ech gesi guer näischt. Ähm, lass mich immer das Licht emotional. Bist du schlimmer? Okay. Ist da eng Dier? Geet wuel an eng Kummer. So. Schublade gëtt mol opgemaach. Kassette. An déi mol eran. We're so cool, yeah, yeah. Yeah, we're so cool, cool. We're so cool, yeah, yeah. Fuck you too, cool schmuck. Get up dat do. Bon, ech loossen dat mol lafen. Bon, mat deem Lidd kënnt een zwar net wierklech an déi Horrorstëmmung, mee egal. Fanne mer gläich nach Saachen, déi ech eigentlech net wëll gesinn. Okay, ech ginn dat awer elo mol ausman. Boom. Jo, mee do hunn ech schonn méi schlëmm Musek héieren. Also, jo. Okay. Bon, ech hunn d'Gefill, dat hei gëtt e ganz laangt Let's Play, well et gëtt esou vill ze gesinn. Jo, ech waart nach e Schlëssel fannen. Ech mengen, dat wäert schonn 30 Parts dauere bis ech mol e Schlëssel fannen. Äh, jo. Eng Wasserhahn. Äh, jo. Soss ass hei awer näischt, oder? Nope. Hei. Schiebetür. Aha. Si puer Spiller. Okay. Ja, déi kënnen net hei dra man, well äh, ja, ass keng Konsol. Huet hien déi Konsol hei net iergendwou stoen? Sinn ech blann? Bon. Was hei? Oh la la la. Fënnt een da de Code raus? Do steet mol eent, een, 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 mee I want to believe. Ah, dat ass en X-Factor. Nee, Akte X, net X-Factor. Okay. Sonic Boom. Ist hei. Journey of Chris. Okay. Oh mei. Das war doch schon bei erëm eriwwer. Erëm esou vill erreecht. Äh, ja, bon. Sei eppes. Freck. Ganz Geschicht. Ähm. Ist eng Luucht. Jo. Sou, a wat dann dohanne kënnt, dat gesi mer dann am nächste Part. Jo, ech mengen dat dauert nach e bëssen, bis ech e Schlëssel hei mol fanne fir déi eng Dier. Mee ech hoffen, dat wäert awer elo zimmlech séier goen. Da gesi mer eis am nächste Part. Ciao.